Dokmoka Municipal Board atum achiklo jonvang medu atangka lapen kulat ahem anam kelong atangka pen ison pen ison kachingthur asai klemponbomlo. Bonta penang an akulat atum achiklo jonvang kulat ahem anam kipiponpedet ajok pini Municipal Board atum damsi akulat ahem kanghapdam asai dengpon. Dokmoka Municipal Board atum Dokmoka rongsopi along kulat kachobidun atum angbong pen humkep akulat ahemphu atum abangke penang an ajak keding pen kulat anam kachipipedet aputhak Executive Amei along kacheparai ateng pen humkep akulat abangke inghap poncheklo. Alanglitum aphan kulat anam kehang alo kongthom phli paledet aphi ta kulat anam kachipipedet aputhak lapuson asai dengpon nangkoklo pusi alanglitum thanpon. Board pen jong ta notice nangpaledet pen aphi ke alangtum ta mane chematha nangji, ti notice lo ba. Kopi problem lo. Laso problem abangke alangtum nangchesolve nangji pulo. Sitame laso problem ta alangtum itum along vangve. Nang share, nangche-share. Lasi laso step abang pini deng nangkok. Bangso asai kedengpon lake non la humkep atum aphan inghap ponchek anchot lapu kalisi kevangji apor ahut sitame lapuson medu kipipe akulat atum an aphan abangke inghap ponbompo puta pachiniponthu. Pini kanghap pontang akulat ahemphu atum aphan hithi roi ni angbong kulat anam pachokche pulote lahai akulat anut kaprek aphan piponthudetpo puta Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung ahin pen thanpon. Lasi pini abangke, room abangke, first step kedeng abangke, lalo room kep, don kep aphan, don kep aphan abangke pini itum tala marilo. Lasi jongsi lason thangle pulote next step abangke, la-an sose ke-ong ta dolang, lasi a step a step si damji apot. Next step abangke 40 adukani atum aphan dolang. Latum aphan ta angko laso step dam. Laso abangke komantu. Latum aphan la 2 week apor pilo apot. La 2 week pen jongsi kadokave ta chechinine pen jongsi nangchethon ti pulote a problem avelo. Jongsi nangchethon pulote netum August third week along abangke laso step angko dengji. Bangso ahut Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Ward Commissioner Sintu Chanda atum pen kedanglok Dokmoka Municipal Board along klembangphu atum pen chelangponsi bangso asai dengponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.